ole in zawa in zibaile vek ule voinia chuan Hmarcha chungchang kan en dona Hmarcha te hi hei thlasik vur tla in a metlum vek dona chu wang chuan ti hianin I akung hi ka katanga chuan an mani hi I save dan I vur laka thilo tural le kumhlun ve turan na kuma te po ron chora ma takara thei tura siam ka du wangin kan song bol ve langa kan en don dia o chu sayang chuanin heng hi I chu Hmarcha ni lo kan pai shim shim anga hei heti lai a hian I azar te hi ka pai phatang het lai azar ho chu ja nei lo heti han in chunga ka lang ka thian mei don ni tuna ka mal thak chuanin hun ka nei to lo hei khwai min thim nam dona rei don lu tu ka wangin azar peng neu neu hi tiang ka kat thla phatanga ka thak phat tu ni ta a chuan azar peng neu neu kan pai hnuwa khanin a helai vela che hianin heti lai kak pui hi an ti thina ma se sang don lu tu ka wangin heta hianin ka chep chhum don ani ta khanet ka chep chhum makanga hete moi lu tuk ti khanin hei abul te thiam ti han omanga in chunga kan da don ani chumo khawat lovin ti khan hei ana bai tham pom to lawanga an ro be zo to a ti han na kuma le mani pui ran thok ve le khanin ta da chwa ka ngan ron chor hluam to me don ni hei hi hedang lai ram voto om hawina an Hmarcha ti dan berania chu wangin kan han ti ve ni phuin ham po hin kat veka pon an khu ama se ki chu pona ka da don lo wangin hei hi ti lai hi ti han na try en tia avi lai hi ka ti na ti khan tam mea don he mei Hmarcha chu kan bokanga chen chu enge Hmarcha pikul lang deu ten kan siam te kan zir beng chu mo siam dan te po kan tilang leng chu dam te kan te chuan te khan hei te chu mei ro se bang ro se tit na Hmarcha ni ti shat ve nan kha lo ni le ta hei moi lut tuk hun rei ema khwai min thim na nga ti te kha lo ma le ar te so loi an loi tha em an him tha em ti te ka check du wangin hetlaya hun khoral wak hi ka thei don thlat lo chu wangin nak tu ka kan ti le ang hei hi kan chon zo manga te khan zal pui hi chu kan pai ve thak nge te khanin ram votom ve te poina Hmarcha I kum to pa ti hei ti mei lavur ti tir lawa khowat me lum tir lawa bon chadan lo shelo te kan om pal hlau takin lo man tangkai nge ka be se ya ke ni Mizoram a om te tan kha chuanin angai kher don lawa ma se kan ti dan hi hetiang hi ni ta a Hmarcha hi ka du sia ka du thak bok sia chu wangin katan hi to na poi mo lut tuka nei nga lo hi ka hlau to patung kum po khan ti khan hei ka katta ni hei heti hian chhol hi ka da ta khu le khu thadum em ya le hi dumin an dum ve ka mo ma se chholin ti han ka hlia thina chan chu ka vong hnong ani chu o hei tlaya voin tlaya chan hei ti hian kan la phota mal turin chung lama hei hi ka kat na hnu kha nia ti hian hei avi lai kha ka zuwa ta mo apui ber vi lai kha hei chu vi pom lo te ta wangin ti hang ka ti chum ro ta chuan hei hi ti chum lovin pangpar khoi devin I ka khoyang in chunga ka ti ni chu hei hi tlema lian kung lian kha ni ta tiang ate hanin ti hang ka da bang ta hei kung hi lai ka phuna wangin bul ni omani chu mo bul ni ka phuna wangin ti khan hei alei chung chu adum thalut tukta maro chu hetiang chola ka khu hian ale yawng hnonga kha ka du wangin cholin ka khu ni le ni salu tukina em ro tur te hi venga heng hi naktu ka kat le tur ten ni ta a chuanin hei het lai mi te po ka tur chun am ve neu don ni hi
hei hi chu kat lovin ti hianin choi lut mai la hei pangpar khoyang reng devin nei la mo in chunga son hek te ka phunna te lu to ka hei te in Hmarcha pui lian chi kha an ra ve na sameya ole hei vein khwa chu vat nge me ke po ka in trek lo ma se chu ti chungpan vat ka ti dewa ma se I na te kan tho chuan lum le me don wangin lum de in thom kha ka du lem lawa eng po ni se hei ni min tlai Hmarcha ka lak chunjom na kha ni dona hei ka lak sa po na te po an vai nga le ti hian kala mal thalawa voina mi ne na mix ka du wangin chuanin heti lai potami hi klo don ani I ka chep bung don ani chu mo mzia chu hemi Hmarcha kung hi na kumata na I safe ka du si wang khanin I ti han ka chep bung anga ai nga mo china hianin chu ka khu ve ka nga cholin kha thlasi khowata pon lo thi lo nan hei apot hi alian lut tu ka chu wangin ka choi lut leng don lova heng te hi chu entir nan hei ka choi lu mei tur ani ta nimina khan hei hi ka kat vek to ata hei po hi ka choi lut tho don ka kat na chungin I pon da loin nge ni nga pona ka choi lut lo zo kang so samo ka kat so ka choi lut lawang ka choi lut tur chu he hemi te chau hi ni hemi te pani te hi choi lut tang aba khi chu ti hian an amanga ma se ka katanga I ka da enge ni ka veng him don ni chu I ka tang wa Hmarcha hi tuna chuan hetlai hang kan thunga kan katange akung pum puyang thoi han tai to a mania zo parin min lak pui ni kha chuanin akung pum pui khan la tai lawa hei ti hian ka chebung ta ngoi ro hnai dewa entir nan chuanin heta anwai tak tak ka chou hi chu ti hian ka katta ni ti khan ka katta a anwai tak tak ka chou hi chu maro chu enga mo china hianin I y shape in mo y hei alphabet y ang hian alo ama kha a y lai hi chu ti hian da ka da don ani na kina kan la bul dewa nga shat me yang om zia chu bul lu tuk lawa ka zuk kat ti na ni chu ti khan hei hi chu soi ang khanin kala lu don lawa a potalian em awang hianin choi lua in chunga tok dewa wa hun chi rual ani lawa pona hello me se kan van duai deuh ta ka a thi ta le poi lo ti meila kan van nei le ti khan Hmarcha pui tling kan nei ma don ani me kum tira ani lo chuanin a chi tanga I abulte tanga no sen anga enkol chho hi chu rei ve thin ma a he an min tlai ma thina min ma te hi a I dom ve a an ei ve zung thei hi mo chu bang chuanin ti kumhlun kan tum ve don ani avoi khatrai na nia soyang khan ke ma hi engma hian specialist khatianga thiam bik kan nilawa zirmi po kan nilawa ma se ma ni tok te te a ke in chiar ve na sa in ke in en ve na sa khoya moni sha te soi hi chung chu ka follow ve me khani a ti hianin an that pui ve tura ngai ta ila mi ti lo dan po ni lawa kan ti ve chin zel don ani tia anga Hmarcha lo ban that thei te chuanin kan du ve lom ti ro achang bul deuh cha zela hian achang chung deuh cha zela hian katila tiang hi chu chor le na turam thei tur khan mo te ka chol da I nge huit nge ni don an lo chak ve me ni he khanin an kat zelanga a chor le na tur kha kan da ve ru ve zel ani chu he po hi chor le na tur tok ve langa te khan an thi em lawang chuma hianin ka bokanga ka freeze bokanga ma se ka freeze sen lo a freeze vek pok han ni chang lo te hi tuya tel taka hian chen chu ka chen to khi tian e la ka ke bokanga ani kanin hnai waya ka pek thei tur nai ber hi chuan abak chu freeze lenga oi oping Hmarcha hi chu du lawang tui ti lawang local la rongkal heta hian ma se Hmarcha chu ei du su I swal me yang ar hian in te sin shivak la ven tia oi kan lang ve len chuk ve la Hmarcha na te chin mutai chave la mor ping nang hi chu oi sial ve ni tro
sial ve me han trong thei phele chuanin sei Turin anga tang sial di tok hi mo nu sente biak ve lo cha kai ron kal nai mo kan be kha che sia te ron nang hi chu se or pingi hi kan biak ke bek cheu mo in boss ben hen na thu kan thlen hi chuan in hen thleng ve tura kan ngai chu thil om dan ani thil ni phung po ania mo chu chi tan te po thme me ro se hei fai ve kyar to sin ta han kungli bulli ang chu kholo phun ani hi he mi pat liana hian oi ti het lam hang kan chu to nge or ping boy Hmarcha na bai te tuinia o mishing chu han ni veula oi nei tui om mangi kan rong kan bol sak cheunga tiro hianin ka siam sak hen han thutlar thapang han ei ve langa mo adikem lokal lukte tianga iron nei lup to khichanin it pangtilum te kan mu ve kan khoi ve cha kalom pangtilum nuam tuk winter a chang ka bula muro to na po vat to sia rồi đấy, phải có cái lệnh châu cái tí cái lá sợi nga cái lệnh đón châu nha ở ping, tôi nói trong kho vật lệ to, spring à, Intlasiak nan, cái lệnh châu ngay bún đón nha, lệnh ngay bún ngay Intlasiak lệnh á, châu savate shaman nha, savate khan mo, ở ping ton in đam em mình tí. Cái thiên lạc xa thì lâu chụp về là anh tắc chụp xa cắn mà hian in Hmarcha an chụp hian in an tui rong moi dul tuk aspot check ze lan tia amo sa soi ni amo tak ni mo amo sa hian engeng amani hi chiar ve a hian in te san nei lo eng kim hi an ei na tuin ti da nei nang vekete tia Hmarcha thakpon she thei lo chu wangin tia tak ni mo eng mani hi she ve no mo se hianin a fel riau me a ni pui ro hi adot bok cheu sia artui tak in pe a in fel hip thin mo in artui te kha chumu kha hip tiu thin lom khoi zu le bo hi te nen te kan cha Ngi chu tia kom na min kom hinuam hi inti em atiro mun shan kal po hin chak chin lawa ma se in du huna thlen cha me chin han tlan san vele nei boka in thiam ve ni tiro in du zong ti hi chu or pington nei zo la khan fen sin ga nya mi zo rama khan lom thu ten sei ve do nem or pington fence te kan ni eten ti ni lom om deu sin in lom ja khamo mi zong chat ni ro se zai tham chin khote zai pol ho hi chu tu ge ka chunga lo chang don heta hian on chan ten tu mem tha tholai lai hian iron ti boin tum vak lo mi na thola hi chun she velu tuka na tholo la hi chanin dara han han chang kai vata jate te hin nei ve she velu tuka kan la rem ve duak to me a he inu zo pari ne na kan lak cham khania he mi kung hi kan la zo seng ang lawa he ron chau thar le ba ka chau thar ti me la ron min thar mo hei te tik tek hloma ata hi bai tham em pom to ring lo an ro chen ti ti mo ma se du le bai la ka tan bu lo ang reng ma ma em le te ka tia ma se han ti ve photi la tang kan khu thawanga choi lura la chon hei zong alian mai choi lut lo ngam phot tiang choi lu mal khom don thawa mal chamal hi na khat ani le don ani tiam in chunga hian pon da hian thil kan han la in chunga kan han la luta in chunga khan swa samle chung kha rei theinia zan hi dar som pakhat
som pani thleng khoi chang te kan nean atuk na kal le nen chuanin a ha thak ve chuta YouTube channel te kan lo siam ve box si a hei mi te angin thiam ve lo mai la kan thiam lo lu tuk wang zo khianin edit te hi kan be rei thei ve khopa zom khom kat ta zom khom me po hi chu wangin min lo thlir sak te hi katan hi chuan a lom am bik ngoi min comment te hi ka hun hi ka pe hnem ve lu tuk mut nu hian mo chhun lama thil dang khoi a I hetlam YouTube le phone shim khoi man ta lo chu zan lama ka min rei pha china chu wang chuanin in lo hluta in lo ente in lo comment da mu na min ti te hian e ka lom dan hi sang bi tup ka ti me oi boi te khatlai te lo lon ve la chu wangin ka lom zia hi lom thu hi tian kan soi le mol molange in comment te hi ka chang thina ma se oi ka hun hian la dei lo ka la chang vek don che lom thu soi le thi ka du zela ka theyang hi chu ka chang let ve ma se amal han kal hi alat kala in dei lawa ti khan takina a hun chu ron thleng chho ve ve langa ata tol te ten ti khan ka chang chho me chin chewa ka lom lu tu khimo chu wangin ki chu ka lom na hi sang bi ka tin chan po thiam lo takatia ti ve ka ni wang hianin editing te po min en sak pen om ti poi ka lo ring ngai lo ma se min lo en sak awang hianin ka lom em me ni chuta subscriber ni se soile nu ka channel hi chu mi hip zok hei enge exciting deuh te mo khoi lai yang vel te ni lo wang hian thil dang ni lo wang hianin ka be se phak bak hianin min te hin lo subscribe pa oi ka lom topa chu wang chuanin lom thu hi ti hian amal te ka shilang chewa min lo ngai sakula min subscribe tu te zong po chuanin mi zo nu khen lo po zo nu khen lo po me chha te na le enge mi pa po ni thawang chu hetia ang secret khoi ba ka hwan thlai mo khatyang ti te in ti phur ton na na kariru taka ti ra ka ti po nya ka video masalama po ka sei tong khan ka channel hi thil shot tur thlak engma kan nei ve lawa thil danga mi te mi titlai tur ang te thiam thil te kan nei ve lawa maro chu hei ni tina kanuna bet ka hwan thlai le ka in chung khur ei siam vel te thlasika chuan ei siam po kala ron ti don chaw pathian zara kan damani phot chuan khatia ang kan han ti neu te video kan han da te mi ta na lo tangkai tlem te poin an lo tangkai pui takin kan da venge kan nunin pathian thu te kal chuakin kan sil theilawa kan thil ti hote te anga mi ta na mal som na kan lo nia kha chan chin thashil na pakhat ni ve thawa ka nga ya itime yang mo khatia anga wang khanin ka siam ve hi nia chu lom ka be sei phak ba ka khatia min lo comment te le min lo subscribe te ka hu hianin ka lom ngoi ni chu ka lom na hi an sat top ani me chuta thiam lo min edit te kan zir chopa eng ma he ke ni nu tling kum som ni ral kai to tan chuanin thiam ngai na po hi om lo ta khata khanin helai kan le lo kang ye ong ro kan la na enge helaya vai Hmarcha kung bula ka phun te hi kan la lenga wai zel hi ka zo me ti han na kuma chang chor le na tu kha tlem kha ka zo bang boka chu lom soi lai zel ang chuanin kalom na hi sang bi ka tiom ja kha chuin thathiam me to in kringa khatia ka soi khanin editing te thiam lo taka kan kum nen te po in mil to lo mo han edit zung te hi kan lo slow to lu to kan ni chu kan thiam lo em wang po ni lo in ton ve thang ka ring kan pe to lo ka ti me kan kum wang hi nyang kan pe to lo ni chu khatiang thil edit vel te kha ma se lo thei si lawa kan zir chopa kan ti ve nok nuka kan han ti pum ve zel chu nia heng hi chu ka kat don nge kat veng o ui kat na lai tur chin cha po heng chu shat lawa tian ana te ka bai du takin kan la ve shimanga kat zo ve kang
khanin kuma lo ra ve le du takin ei wai lai ya phei chuan va sang om ve ma se an soi ang chuan kan ti ve zel photanga e khai kong va kham du ve bui te u heng hau he amar chlian chi deu oi he ming kha ka shele to lo lom vai mar cha ka ti to me vai mar cha se chi thak reng reng lawa vai ram atanga ka gen thak Amazon na ka cha khania Amazon hi thlai chi cha na na thkhop me I sheve du ti ve she sa po kan tamanga la shelo te tan he te hi thai chili khani thai chili chu na kuma ran chor le se ka ti khop me enge andon o ti khanin tan bul ve le chin photila lo thi ro pe kang ti chu lom khop me ma se pui to lo thai chili chu apui tling ma thawa e thai chili pui ngoi ro pui tling ma le mia lo a min chung kha rei top a hring rei ma se ei zung zung theimo pui lo a hring po in thai chili chu chak du boka ka phur vak lo na kuma chin thara po hi Hmarcha te pa ngai khania hi Hmarcha tha ni he Hmarcha hi thaphiana la hianin an tam chi lo ma kan the pa mai chin hi chu la om se do le kan han chi bung ve la chi bung ve a vot var hle me vein chu ka thok rei pe don tlat lo pon a hian helai bor a hianin thai chili le eng amani hi mi zo Hmarcha te hi tam khopa ma se hi chu Sunday a khoya helai a hianin tlem te om he Hmarcha hi tui ka tilut tuk ka Hmarcha tui ti berani ve thlat kan Hmarcha ne ya chuan hi po hi amoi chimin ron thon ania ming kha ka sheta hau lawa ma se tui e me hi chu ti thi lo tum te ang Hmarcha na bai dona po eng to ma ni ka bai to thawa ka chak over to chang lawa ke e to ka ti na ni chu bangin eng deu ma se poi to lo te hi che bung veila hei run hui chi ni run hui chi hi kala don mani o tu na hian nge a chi hi chang tong em ve nge chi po chu khoila hian nge oma e khu te ama thau hian kan thla ka nge duain hei la ro deu se na kina a khlomin tang ka katlu top me ang Hmarcha te ne hian mo hei voi na tan chong ka du tok don ani Hmarcha hi mo ole hei Hmarcha chun basket khat lai kan la ni min lama kan lak nen voin lama kan lak nen ti han in chunga kan lo puyanga khwa he vot ro pui me sia voin chu ka tumang pon hei thlai dang zo te ka ti thei don lawa ka hit tlup me chu bang chuanin ka lu tanga heng hi kan song bol zo ka nga ti khan hunrem chang ma sabera an la thiam lawanga I changkhana te biloi na te po I kala le don ani chuang ka zawanga eng pon ni sei kan lu pui phatange he po hi kan keng lu nga lange hemi pot hi oro hi chu hi dom vak lo du le in chunga am lo se hi mo e ma kan keng lu bo kange